రామకృష్ణ మఠం హైదరాబాద్ వారి సౌజన్యంతో ఈ కార్యక్రమాలని నిర్వహిస్తున్నారు. ఇక ప్రతి ఎపిసోడ్లోని మీకు ఏ విషయాలు ఉంటాయి, ఏం అంశాలు ఉంటాయన్న విషయం గురించి చెప్పడానికి నేను ఈరోజు మీ దగ్గరకు వచ్చాను. ప్రతి ఎపిసోడ్ని కూడాను మేము కొన్ని సెగ్మెంట్స్గా డివైడ్ చేసుకున్నాం. ఆ సెగ్మెంట్స్ గురించి మీకు చెప్పబోతున్నాను. ఇప్పుడు నేను చెప్పబోయేటువంటి ఈ సెగ్మెంట్స్ ఇదే ఆర్డర్లో వస్తాయని రూల్ లేదు, కానీ ఈ సెగ్మెంట్స్ మాత్రం మీకు ఉంటాయి. ఏమేమి ఉంటాయి? కాన్వర్జేషన్స్, స్టోరీ నరేషన్. నెక్స్ట్ సెగ్మెంట్లో వచ్చేసరికి థర్డ్ సెగ్మెంట్లో ఇన్స్పిరేషనల్ ఇన్సిడెంట్స్ ఫ్రమ్ గ్రేట్ పర్సనాలిటీస్, ఒక ప్యారబుల్ ఆర్ అన్ అనెక్డోట్, గ్రామర్ అండ్ ఒక కోట్. సో ఇలాగ ఒక 5 సెగ్మెంట్లు అనుకోండి సుమారుగా. ఈ సెగ్మెంట్ల గురించి కొంచెం వివరాలు ఇస్తాను మీకు. ఇప్పుడు ఉదాహరణకి నేను చెప్పిన ఆర్డర్లోనే వెళ్తాను. కాన్వర్జేషన్ అంటే ఏంటి? ఓ ఇద్దరు వ్యక్తులు సంభాషిస్తూ ఉంటారు, మాట్లాడుకుంటూ ఉంటారు. వాళ్ళు మాట్లాడుతున్నప్పుడు అందులో ఉన్నటువంటి ఇంగ్లీష్ లాంగ్వేజ్ని, వారు యూజ్ చేస్తున్న ఫ్రేజెస్ ఆర్ వర్డ్స్, ఆ పదాలు, వాటి యొక్క స్ట్రక్చర్స్, వాటన్నిటిని కూడా అబ్జర్వ్ చేయండి. స్టోరీ నరేషన్, ఒక కథని మీకు చెప్తున్నప్పుడు కథ మీకు స్క్రీన్ మీద కనిపిస్తుంది. అది చూస్తూ ఆ స్పెల్లింగ్ని, ఆ ప్రొనౌన్సియేషన్స్ని, మళ్ళీ వన్స్ అగైన్ ఆ గ్రామర్ని అవి అబ్జర్వ్ చేయండి. ఇదే కాకుండా మీకు ఇన్స్పిరేషనల్ ఇన్సిడెంట్స్ కానీ, అంటే ఈ గొప్ప వ్యక్తుల యొక్క జీవితంలో జరిగినటువంటి స్ఫూర్తిదాయకమైనటువంటి విషయాల్ని కానీ, లేకపోతే ఒక ప్యారబుల్, ఒక అనెక్డోట్ అంటే చిన్న చిన్న కథల్ని కానీ చెప్పడం జరుగుతుంది. ఇక్కడ కూడా మీరు చేయవలసింది ఏంటి? ఆ చెప్తున్నటువంటి విషయాల్లో భాషని మీరు అబ్జర్వ్ చేయడమే, ఇంగ్లీష్ని అబ్జర్వ్ చేయడం, ఆ యొక్క పదాలు, వాటి యొక్క గ్రామర్ అదంతా కూడా అబ్జర్వ్ చేయడం. ఇదే కాకుండా గ్రామర్ సెగ్మెంట్ వచ్చేసరికి మీకు ఇంగ్లీష్ గ్రామర్ని నేర్పడం జరుగుతుంది. ఈ ఇంగ్లీష్ గ్రామర్లో కూడాను ప్రతి ఎపిసోడ్లోని ఒకటే పాయింట్ చెప్పేయడం అని కాకుండా అది బహుశా 2-3 ఎపిసోడ్లో కూడా వెళ్ళొచ్చు. ఆ గ్రామర్ పాయింట్ యొక్క పూర్తి ఎక్స్ప్లెనేషన్, కొన్ని ఎగ్జాంపుల్స్, దాని యూసేజ్ అండ్ ఈవెన్ ఎక్సర్సైజెస్ ఉంటాయి. ఎక్సర్సైజెస్ ఒక్కొక్కప్పుడు అదే ఎపిసోడ్లో ఉండొచ్చు, లేకపోతే కొన్ని హోంవర్క్గా ఇచ్చి నెక్స్ట్ ఎపిసోడ్లో కూడా డిస్కస్ చేస్తూ ఉండొచ్చు. ఇక ఇంకొక సెగ్మెంట్ వచ్చేసి ఒక కోట్ చూపిస్తాం మీకు స్క్రీన్ మీద. సో ఆ కోట్ని మీరు ఏమిటి, అందులో చెప్పిన విషయం ఏమిటి అనేది ఆలోచించండి. ఆ విషయాలన్నింటినీ కూడాను మీ జీవితంలో ఏ విధంగా వాటిని అకలింపు చేసుకోవచ్చు, ఏ విధంగా వాటిని తీసుకోవచ్చు అనే విషయాన్ని తీసుకుని మీరు భాష నేర్చుకుంటూ ఉండాలి. సో ఈ ఇంగ్లీష్ భాష నేర్చుకోవడం, భాష అనేసరికి అది అన్ని రకాల సమ్మేళనంగా ఉంటుంది. అందుకోసం అని చెప్పేసి మీకు మేము ప్రతి ఎపిసోడ్ని కూడా ఈ విధంగా మేము డిజైన్ చేయడం జరిగింది. అంటే కేవలం ఒక క్లాస్లో ఏదో జరుగుతున్నటువంటి ఒక గ్రామర్ పాఠంగా కాకుండా మీకు ఈ 4-5 రకాలుగా దీన్ని మీకు నేర్పడానికి మేము ప్రయత్నం చేస్తున్నాం. ఈ విధంగా మీరు ఇంగ్లీష్ని సులభంగా చక్కగా నేర్చుకోగలరని చెప్పి ఆశిస్తున్నాం. మరి ఇవాళ ఎపిసోడ్లోకి వెళ్ళిపోదామా? Hello everyone, good day to you all. Now let us learn some grammar concepts and learn how to build English sentences through it. So we have discussed how to make use of positives and negatives. So today we are going to discuss about how to frame questions in making use of simple present tense. So whatever the auxiliary, whatever the helping verb which we use in the negatives, the same helping verb is used in the question forms also. So making use of do and does. Okay, so do is used with any idea? Madam. I, we, you, they. Okay, exactly. With I, we, you and they we make use of do. Then V1 form. Does is used with he, she and it plus V1. Making use of the same structure with do and does, we can also add some WH words before. Whenever we use these WH questions or yes or no questions, then we have to ask questions about our regular activities. So talking about our regular activities and all, like at what time do we wake up? So రోజు ఎన్నింటికి లేస్తారు, లేకపోతే ఆఫీస్కి ఎలా వెళ్తారు, సో పర్ మంత్ మీరు ఎంత ఖర్చు పెడతారు, దెన్ ఎంత సేవ్ చేస్తారు. సో ఇవన్నీ క్వశ్చన్స్ అడగాలంటే మీకు సింపుల్ ప్రెజెంట్ టెన్స్లోనే యూజ్ చేసి అడగాలి.
సో దానికి డూ ఫామ్ అండ్ డస్ ఫామ్ యూజ్ చేస్తాము. అదే కాకుండా WH వర్డ్స్ కూడా మీరు ఉపయోగించవచ్చు. సో వాట్ యూ మీన్ బై WH వర్డ్స్? WH వర్డ్స్ అంటే getting information. Okay, direct questions. We can also call these as direct questions. Okay. So WH word use చేసి అడిగే questions WH questions. So leave about the structure and all. Can you give me some examples for WH questions? When do you wake up? Okay, when do you wake up? When do they release? Leave about the structure. Okay, so give some examples for WH questions. What is the time? What's the time now? Okay. Where are you going? Where are you going? What do you like? What do you like? Right. How do you? Where are you from? Where are you from? Good. What do you do? What do you do? How much money do you earn per month? How much money do you earn per month? What do you eat? What do you eat? Okay. So whatever the questions with starting with WH word and whatever it may be, with all the tenses also we get WH questions. So now we are making questions. The combination is WH word, and first we will discuss WH questions, and after that we will move to yes or no. First give the combination WH word and also do or does, okay, according to your choice. Then make a question, and in this context usually students get a doubt, because in positives we add S or ES form to the V1, but whereas in negatives we don't add S or ES form. Okay, so if you say that one, he wakes up, he doesn't wake up, he doesn't wake up. And even in the question form also we don't add S or ES form, we make use of only V1 here. No, please don't add S or ES form. If you add S or ES form, your structure is wrong. So making use of this structure, can you come up with some examples? What do you do in free time? That's good. Okay, so what do you do in free time? అంటే మీరు ఫ్రీగా ఉన్నప్పుడు అంటే మీకు ఓకే సో లీజర్ టైంలో మీరు జనరల్గా ఏం చేస్తారు? దానికి హౌ టు ఆన్సర్ దట్ క్వశ్చన్? హౌ Read books. దట్స్ గుడ్. ఓకే, సో ఐ రీడ్ బుక్స్. ఓకే, హరిప్రసాద్ వాట్ యూ డూ? I listen to music. ఐ లిసన్ టు మ్యూజిక్. ఓకే, రాము వాట్ యూ డూ ఇన్ ఫ్రీ టైమ్? I listen to news. ఐ లిసన్ టు న్యూస్. ఓకే, సో వాట్ డూ యూ డూ ఇన్ ఫ్రీ టైమ్? వాట్ డూ యూ డూ in free time? Okay, so next. At what time do you go to your office? Okay, that's good. At what time? At what time do you go? Do you go to office? At what time do you go to office? So now here you see the structure. Close the WH word and see the structure. Do you do? And if you see that one, at what time do you go? So we are making use of do, then plus subject, then after that we are making use of V1 form. Okay, so give some more examples. When do you wake up? Yeah. When do you wake up? What do you eat? What do you? Eat. What do you eat? Okay, so instead of at what time do you take breakfast is better, because what do you eat in the sense every day do you eat the same? Do you eat idli every day? No, ma'am. No, Okay, no. so we eat different. So instead of that, better. Okay, or so like some elderly people and all that one, they have rotis at night. So what do you eat at night? Okay, as South Indians, most of us have rice for lunch. We don't eat rotis. Okay, so we have the habit of eating rice. Okay, so when do you take your breakfast? When do you take your breakfast? So in asking these questions, automatically whenever we make use of you, sometimes you is used for singular and you is also used for plural. If I want to ask only one person, then I can say that one, at what time do you wake up? If I want to ask all of you also, the question is same. Because you is used for singular and plural, it depends on the context.
But whenever you make use of a question, you have to consider it as a plural form, and always with do it is you only, but we don't make use of does. సో ఒక్కరిని అడిగినా ఒకరికంటే ఎక్కువ మందిని అడిగినా కూడా మీరు డూనే యూజ్ చేయాలి, కానీ అది సింగులర్గా యూజ్ చేసి ఎప్పుడు యూజువలీ వీ ఆస్క్ లైక్ ఓకే సో వేర్ ఆర్ యూ, ఓకే కాలింగ్ ఏ పర్సన్ అండ్ ఆస్కింగ్ ద పర్సన్ అండ్ ఆల్ దట్ ఫన్ ఎక్కడున్నారా అని అడగడానికి వేర్ ఆర్ యూ, ఒక పర్సన్ అడగాలన్నా, లేదు మోర్ దెన్ వన్ పర్సన్ అడగాలన్నా కూడా అదే క్వశ్చన్. సో ఆల్వేస్ అందుకే ప్లూరల్ దే యూజ్ చేసి అడగాలి. ఓకే సో కెన్ యూ మేక్ సమ్ క్వశ్చన్స్ విత్ డూ అండ్ దే కాంబినేషన్? Where do they spend their holidays? Okay. Where do they spend their holidays? Where do they spend their holidays? Okay, so fine. How long they wait, madam? How long? They wait. Translate the question. అంటే ఏం అడగాలనుకుంటున్నారు తెలుగులో? అదే మేడం, అదే ఎంతసేపు వెయిట్ చేస్తారు అక్కడ? రోజు వెయిట్ చేస్తారా? ఇవాళ ఎంతసేపు వెయిట్ చేస్తారా? యూ కెనాట్ ఆస్క్ అబౌట్ టుడే. వాట్ ఆర్ దే ఇన్ ఆర్కేమట్? ఇన్ ఆర్కేమట్. ఓకే సో దెన్ లైక్ యూ కెన్ సే దట్ వన్, వాట్ డూ దే డూ ఆన్ సండేస్? Okay, here you can also make use of what do they do is what do her children do on Sundays. Okay, you can also say that one, how do her children go to school? How do her children go to school? అంటే వాళ్ళ her children automatically then we can substitute with they. How do they go to school? Can you come up with some examples with he, she and it? Ma'am, when do they come to class? That's good. Okay, so when do they come to class? Okay, when do they come to class? And you can also ask a question if you want to ask your friend. Okay, how do your teachers teach in your college? How do they teach? Okay, so if you want to find out. Okay, so next. With whom do you go out? Yeah, that's good. With whom do you go out? With whom do you go out? Okay, so next. Where do they go in the early morning? Where do they go early morning, right? So where do they go early morning? They go for a walk in the morning. They go to Indira Park for morning walk. Okay, so next, make use of does. What does she do? What does? Okay, what does she do? Other than what does she do? Okay, we can also use that. Like, what does your mother do? What does your mother do in the afternoon? Or what does your mother do in the evening? What does she watch on TV? What does she watch on TV? Okay, so next. What does she like? That's right. Okay, so what does she like? So other than what, can you make use of other WH words? Where does he stay? That's good. Okay, so where does he stay? Okay, so in the place of he, we can also say that one. Okay, so where does Ravi stay? Where does Ramu stay? So in this way, you can make use of. Okay, so in the place of he, you can change accordingly. Where does it buy? Where does it? Buy. Where does it buy? What is it? Pen, for example, pen. ఎవరు కొంటారు? So my friend, if my friend, Okay, so for your, no, 1 second, Ramu. Can we make use of it for your friend? Can we use? Hari Prasad, he has bought one pen, madam. Okay. I asked him, where does it buy? Where does సో హరిప్రసాద్ ఆల్రెడీ పెన్ను కొనుంటే దెన్ మనం ఏం అడగాలంటే ఎక్కడ కొన్నావు అని అడగాలి. బట్ ఇక్కడ ఏంటంటే మనము రెగ్యులర్గా మీరు పెన్స్ ఎక్కడ కొంటారు, రెగ్యులర్గా అంటే మనము ఓకే సో ఒకటే షాప్లో, లేకపోతే వీ బై క్లోత్స్ ఇన్ ఏ పర్టికులర్ షాప్. ఓకే, మేబీ బిగ్ బజార్, హైదరాబాద్ సెంట్రల్,
లేకపోతే చర్మాస్ కానీ ఏదన్నా. సో అప్పుడు దెన్ వే డూ యూ బై క్లోత్స్. ఇక్కడ ఏంటంటే ఒక పెన్ గురించి అడిగేటప్పుడు ఇది ఆల్రెడీ అయిపోయిన యాక్షన్కి యూజ్ చేయాలి. ఇప్పుడు మనం డూ అండ్ డస్ ఏంటంటే మనం రెగ్యులర్ యాక్టివిటీస్కి యూజ్ చేస్తాము, అయిపోయిన దానికి యూజ్ చేయం కాబట్టి సో అది యూజ్ చేయలేము. ఓకే, సో లైక్ యూ కెన్ సే దట్ వన్, విచ్ న్యూస్ పేపర్ డస్ యువర్ ఫాదర్ రీడ్? We have the habit of reading a particular newspaper. So which newspaper does your father read? Game does he play on Sundays? Yeah, which game does he play on Sundays? When does he come? Like so and so, like you can say that when talking about, you have told that when you are working in an office and your friend, that means your colleague, he hasn't come and somebody has come. సో ఆయన గురించి ఎవరో వచ్చారు, మామూలుగా రెగ్యులర్గా ఆయన ఎన్నింటికి వస్తారు అని అడగాలి. సో అడగాలంటే వెన్ డస్ హీ కమ్, రోజు ఎన్నింటికి వస్తారు. దెన్ వాట్ ఈస్ ద ఆన్సర్ ఫర్ దిస్ క్వశ్చన్? He comes usually 9 o'clock. Yeah, he usually comes at 9. So ఇప్పుడు 8 అయింది, he usually comes at 9 o'clock. So okay, so now you have come to know how to make use of WH words and making use of do and does. So now you give some examples for yes or no questions. Making use of do and does. Leave about WH word. Okay. Start with do. Does she go to college regularly? That's good. Okay, so does she go to college regularly? Do they come here? Does Ramu understand the class? So does Ramu understand classes? Okay, do you have doubt on Ramu or do you have doubt on the teacher? Do they come here? Do they come here? Okay, do they come here? Next. Does she like banana? Does she like bananas? Does she like bananas? Do you know about this course? Do you know about this course? Do you know about this course? Does it correct? Is it correct? ఎందుకంటే ఓకే వెరెవర్ వీ మేక్ యూజ్ ఆఫ్ డూ అండ్ డస్ ఫార్మ్స్ దెన్ ఆ సబ్జెక్ట్ తర్వాత V1 ఈజ్ కంపల్సరీ, మేకింగ్ యూజ్ ఆఫ్ వర్బ్ ఫస్ట్ ఫార్మ్ ఈజ్ కంపల్సరీ. ఈజ్ ఇట్ కరెక్ట్? కరెక్ట్ ఈజ్ అన్ ఎడ్జెక్టివ్ కాబట్టి సో ఈజ్ ఇట్ కరెక్ట్, ఇట్స్ నాట్ డస్ ఇట్ కరెక్ట్. Do we go out? Do you go out on Sundays? Do the Archemet teachers teach in Telugu? Do Archemet teachers teach in Telugu? Okay. Do you read books? Yes. Okay, so do you read newspaper? Do you go for jogging every day? Do you go for a walk every day? So talking about. Okay, so do you eat non-veg? Do you help your mother? Yes. Yes, sir. In what way? Eating? Or in preparing also? Preparing. In preparing also. In preparing food also you help your mother. Okay. So does your father help your mother? Sometimes. Sometimes. Rarely. Okay. Rarely. Does your father give you pocket money? Yes. Regularly. Regularly. Okay, because he also knows that one. Or do you take money from your father's pocket? No. Without permission, I don't take. I use it to You used to take. Okay. So, okay. So without your father's permission, you don't take money from his pocket. So instead of that, to avoid it, your father only gives you pocket money. Okay. So then, okay. So all these all these are the questions which we make use of for the regular activities and all. Okay. So does your teacher give you chance to speak in the class? Yes, sir. Yes. She's the Yes, she. she gives She gives- She gives Yes, she gives chance. chance. Okay. So in this way, okay. So do they concentrate on spoken English? Do the teachers concentrate on spoken English in VIOL? Yes, they concentrate. they concentrate The on teacher concentrates. If you want to talk about your teacher, then teacher concentrates.
If you are talking about the teachers in Ramakrishna Math in general, teachers concentrate on spoken English in Ramakrishna Math. Do the teachers conduct seminars for the students? Yes, teachers Yes. conduct the seminars Yes. to the teachers. Okay, yes, teachers conduct seminars for the students. So in this way, so whenever you make use of do and does, then automatically you are starting your answer either with yes or no. Okay, so do you take breakfast before coming to class? Yes, I take breakfast. Yes, I take breakfast before coming to class. If the answer is no, No, I don't. No, I don't. no, I don't take breakfast before coming to class. So in this way, so whenever the questions are started with yes, that means do or does, then automatically answers you have to start either with yes or no. Okay, so take down some sentences for the practice. So you need to practice these structures so that, okay, so whenever there is a need and you can make use of this, and you write plenty of examples like what do you do on Sundays, or how do you celebrate a festival, how do you celebrate Diwali, Dashara, or whatever it may be, how do you celebrate a particular festival, the way you celebrate. So in that way if you write, then you will be perfect in the sentences. Okay. Teachers help students the train reaches on time. It works well. My parents call me. She watches movies. For these 5 sentences, okay, you write negative form and question form. Question form is yes or no question. పేరెంట్స్ ఉంది కదా మేడం, పేరెంట్స్కు అది పేరెంట్స్ కాల్స్ వస్తుందా కాల్? Parents, because parents plural form, so we make use of V1 form here. So if you are talking about your mother, then if you say that one, my mother calls me. Parents plural kabatti parents ni plural ante they తో సబ్స్టిట్యూట్ చేయొచ్చు. సో అందుకే కాల్ అని అంటున్నాం. అదే ఓకే మై మదర్ కానీ ఫాదర్ కానీ ఉంటే దెన్ ఇక్కడ ఎస్ ఫామ్ కానీ ఎస్ ఫామ్ కానీ యాడ్ చేయాలి. సో ఫర్ దీస్ సెంటెన్సెస్ ఓకే, సో టీచర్స్ హెల్ప్ స్టూడెంట్స్. సో టీచర్స్ కూడా ప్లూరల్ కాబట్టి మనం V1 ఫామ్ యూజ్ చేసాము. అదే ఇక్కడ ట్రైన్ సింగులర్ కాబట్టి వీ హ్యావ్ యాడెడ్ V1 ప్లస్ SRES ఫామ్ అనమాట. ఈ 5 సెంటెన్సెస్కి ద నెక్స్ట్ క్లాస్ యూ రైట్ ద నెగటివ్ ఫామ్ అండ్ యూ ఆల్సో రైట్ ఎస్ ఆర్ నో క్వశ్చన్ ఫర్ దిస్. సో బిఫోర్ whenever you write these sentences, you always keep in mind, so if you have V1, to form is don't plus V1 and the question form is do plus subject plus V1. If you have V1 plus SRES form, Doesn't. doesn't plus V1 is the negative and does plus subject plus V1 is the question form. So in this way you can also check, underline the verb. Okay, so don't worry too much about the subject here, you concentrate on the verb and you do these 5 sentences. Hello everyone, good day to you all. Now let us improve our English by listening to an interesting conversation between two friends. Hello Rajesh, Hello, Sai. may I ask you a question? Yes, carry on, Sai. Generally, who takes us to the school? Obviously, it's our father, Yes Rajesh, absolutely I agree with you. So mother introduces you to the world right? and next powerful role starts is our father. Yes, So father will train you Yes. how to be responsible in this world. right. What is your opinion on this? Yes, according to our Indian culture, sir, Matru Deva Bhava, Pitru Deva Bhava,
Acharya Deva Bhava and Atithi Deva Bhava. Right. Father is considered like a god. Right. He is the emotional backbone of every family. Every family. Yes, I strongly believe in that. What you have said, that Right. is absolutely right. Right. Yeah. Would you like to say anything about the importance of father? Yes, Rajesh, absolutely. Like absolutely, Rajesh, in Ramayana, Okay. we see the powerful character is Dasharatha Maharaju, Yes. and his son is obviously Rama. Yes. So the most important thing which strikes to my mind in this role of father is Yes. Pitruvak Paripalana, obeying the father's words. Ante here Dasharatha Maharaju, that is the father of Lord Sri Rama, Okay. has instructed his son to go for exile for 14 long years. Exile means Aranyavasam. Yes, exactly. Yes. Ante ikkada Lord Sri Rama has followed Hmm. his father's words, and that obedience is there. Yes. Pitruvak Paripalana. Pitruvak Paripalana means don't forget, we should not forget our father, and don't forget your father, Yes. because without him we are nothing. We are nothing. Yes. So what is your opinion on this? Yes. He takes care of his children. Yes. Then just and also I strongly believe that father is the first friend for every child. Every child. Yes. Exactly, Rajesh. Yes. Means we don't feel any inhibitions. Yeah. Father దగ్గర ఏదైనా సరే we can ఏదైనా just- మనం yes. ఓపెన్ గా Yes. చెప్తాం. Yes. అదే అమ్మ దగ్గర అలా మనం చెప్పం. Yes. సో అలా మనకు ఒక విధమైన ఫ్రెండ్ లాగానే అని చెప్పవచ్చు. Yes. సో అండ్ generally parents, especially father, Mhm. will never reveal any of his weakness. Yes. So whatever the condition of family Yes. may be, Yes. he always tries to He takes keep care of his the children yes. Yes. happily, Yes. right? And He also just carry all the responsibility of the family. Just, exactly. Yes. And when we settle in our life, we should not forget Yeah, it's our duty. parents. It's our responsibility. It's We our have to take bounden- care of. We take care of our parents, and we should not disrespect them. Yes. We have to respect them. Yes, They are living gods. living gods. So it's our bounden duty and Yes. responsibility. They are worthy of worship. Yeah, it's our bounden duty and responsibility Yes. to take care of them Yes. in every time of their need. Yes. Our Indian culture also just has given utmost importance for mother and father. Mother and father. Yes. It's like a upper lid, and just. Yes. Can you just elaborate this one? Yes, Rajesh, why not? కష్టం వచ్చినప్పుడు అమ్మా నాన్న మనల్ని ఆదుకుంటారు. Yes. కష్టపడకుండా వాళ్ళు మనని ఒక కనురెప్పలు ఎలాగో రక్షణ ఎలా అయితే మనకు రక్షణ- తల్లిదండ్రులు అనేది మన జీవితంలో దే కెన్ ప్రొటెక్ట్ us. అవును. Yes. That's what I am trying to tell you. Yes. And We are well taken care by them. yes. And also what the most important point is, when we are young, Yes. they take care of our needs very well. Yes. And when they become old, We it is should. our responsibility We to must take care of them. Yes. So we should be very responsible in this aspect. But Then only it's so the circle of love and affection. It's so painful to see these days. Just old age homes. Right. Yes. They're sending their parents to the old age home. It's painful. Because when we were a child, they take care of us. Right. But when they're in old age, it's our duty to take care of them. Right. It's Rajesh. very What important you because said they're is like kids. They're also like children at the time Right. because they need someone's hand. right. So we have to do our role Right. because that's called the highest form of worship, right. which I believe. That's what I am telling, Rajesh. Our circle of love and affection becomes complete Yes. only when you serve them. Yes. So hope, Rajesh, we had a very nice Nice discussion. Just discussion today, about just the role of father. we just discussed the importance of I and the have greatness of recollected father. all my Yes. childhood memories which I had with my father. Yes. And Hope also you too just, had yes. great and time. So you reminded about Ramayana, also scripture. Yeah, so yeah, I also absolutely. got the just remainder of Ramayana. Hello everyone, now it is story time. Let us listen to this interesting story, understand the sentence construction and improve our English from it. Oh, what am I doing? Well, I am biting my nails. Well, is it a good habit to bite nails? No, but in fact, many people have this habit. Well, it's a bad habit. We all know that. And nails carry a lot of infections. There's some dirt and dust here, okay? And putting your fingers in your mouth always is not good. And especially, well, if you bite your nails very deep, so you get some kind of infection also. It's not at all good, okay? But many people have this habit.
Okay, and some people have the habit of chewing the pencil ends. Okay, and some people have the habit of scratching their head. See, people have habits, of course. Okay, but ఈ అలవాట్లు, ఈ చెడ్డ అలవాట్లు అనేవి ఇలాంటివి అంత హార్మ్ఫుల్ కాదు, ఈవెన్ దో దే ఆర్ హార్మ్ఫుల్. బట్ అలవాట్లు అనేవి ఏ ఎక్స్టెంట్కైనా వెళ్ళచ్చు. సో కొంతమందికి స్మోకింగ్ అలవాటు ఉంటుంది, డ్రింకింగ్ అలవాటు ఉంటుంది. సో ఇలాంటి అలవాట్లు మనిషిని చెడుదారిలోకి తీసుకెళ్తాయి. ఓకే, ఇవి తెలుగులో ఒక సామెత ఉంది, మొక్కై వంగనిది మానై వంగుతుందా అని. అంటే మొక్క చిన్నగా ఉన్నప్పుడు వాటిని వంచడం ఈజీ మొక్కని. సో అదే పెద్ద చెట్టు కింద అయితే వంచలేం. ఓకే, సో ఈ హ్యాబిట్స్ని జనరల్గా అలాగా కంపేర్ చేస్తాం. సో ఇన్ ఇంగ్లీష్ ఆల్సో యాక్చువల్లీ దెర్ ఈస్ ఎ వండర్ఫుల్ కొటేషన్ అబౌట్ దిస్. ఓకే, అండ్ దట్ ఈస్ old habits die hard. An elderly teacher was taking a walk with his disciples through a forest. Disciples ante శిష్యులు. Suddenly he stopped and pointed to 4 plants close at hand. The first was just beginning to peep above the ground. Peep ante just చిన్న మొలక రావడం, తొంగి చూడడం యాక్చువల్గా peep ante. And the second had rooted itself pretty well to the earth. The third was small shrub, and while the fourth was a full-sized tree. So first ఇది చిన్న మొలక, రెండోది కొంచెం పెరిగిన చిన్న మొక్క, అండ్ మూడోది పొద, అండ్ నాలుగవది పెద్ద ట్రీ. And the teacher said to his young disciples, pull out the first plant. And one of them did so eagerly using his fingers. So గురువు చెప్తే ఏ పనైనా చేయడానికి సిద్ధంగా ఉంటారు శిష్యులు. సో అది ఆ చిన్న మొక్కని తీసేయమని చెప్పారు గురువుగారు. సో ఈగర్లీ అంటే చాలా ఉత్సాహంగా ఒక స్టూడెంట్ వెళ్ళి అది లాగేశాడు, పీకేశాడు. అండ్ నౌ పుల్ అవుట్ ద సెకండ్, హీ సెట్. అనదర్ డిసైపుల్ ఒబేడ్ బట్ ఫౌండ్ ద జాబ్ మోర్ డిఫికల్ట్. సో ఇంకొక అతను వెళ్ళి కొంచెం పెరిగిన మొక్కని పీకాడు, బట్ విత్ ఎ లిటిల్ మోర్ డిఫికల్టీ. ఓకే, and do the same with the third, he urged. The third disciple had to use all his strength to uproot it. It was difficult and took more time. Uproot ante మొత్తం వేళ్ళతో సహా పెకిలించడం. And now try your hand to uproot the fourth, said the teacher. All the disciples looked at the sturdy trunk with all its branches spread about. Sturdy ante very strong, చాలా బలమైన చెట్టు. And they could not even shake its branches, leave alone the trunk. And so, my dear sons, this is what happens with our bad habits. When they are young, they can be removed easily, but when they are old, they are hard to get rid of, said the teacher. Get rid of ante తీసేయడం. ఓకే, అంటే తొలగించుకోవడం. సో హ్యాబిట్స్ అనేవి చాలా బలంగా పాతుకుపోతాయి పెద్ద చెట్లలాగా. సో ఎంత ఎర్లీగా వాటిని మనం తీసిస్తే అంత మంచిది. ఓకే, అండ్ ద గుడ్ హ్యాబిట్స్ కెన్ బి గ్రోన్ అండ్ బ్యాడ్ హ్యాబిట్స్ షుడ్ బి నిప్డ్ ఎట్ ద బడ్. Hello everyone, good day to you all. And now we will see a quote. We will see, we will read, and we shall understand what the quote is.
everyone. Now let us listen to an anecdote. Anecdote is nothing but a small story, an incident that occurred in a great personality's life. Let us listen to this and improve our English. Hello all. Good day to you all. Today we're going to listen to a small anecdote which was an incident that occurred in Swami Vivekananda's life. Now this is a very small anecdote, but it has a big message. So Swami Vivekananda had tons of admirers because he used to speak so beautifully in so many countries. There were a lot of people who began to take him as their role model. One such person was Josephine MacLeod. Now this woman was one of the greatest admirers of Swami Vivekananda, and she began to see him as her friend, a person to whom she can look up to in times of difficulty. One day, Miss MacLeod asked Swami Vivekananda, "Swamiji, how can I best help you?" Swami Vivekananda very simply answered with only 2 words, "Love India," he told to Josephine. Now that is all. Very small anecdote. But just think, for a person like Swami Vivekananda who is from India, an Indian, to tell a foreigner to love my country, how much patriotism and how much boldness he must have. It is very easy for an Indian to tell a fellow Indian, love your country, love India. There's not a very big deal in that. But for an Indian to tell a British person or an English person, love India, is a real sense, it is a sign of great patriotism. And I think it is that sense of patriotism that all of us should have in ourselves on every single day, not only on special days like Independence Day or Republic Day. Exactly. It's a bad habit nowadays that we are not practicing our patriotism, our love of country on every day. We should be proud to be Indians, don't you think? Absolutely. We need to be proud. We need to own up to the fact that we are proud children of this beautiful motherland. It so happens that we observe nowadays everybody wants to pursue their masters. So many of them go either to America, to Germany or any other foreign country. It so happens that once you are gone to that country, you completely forget about India and Indian culture. You are okay with following the rules, the culture of those countries, and you appreciate all the foreign countries, but you don't do that and you don't follow, you don't be disciplined in your own country. That is the most common practice that we are seeing that is happening. Absolutely, that is a malpractice. I think we should also be aware that we are born and brought up here. Our roots, our basic education is from our family, from our school, which is all in this country. So let us learn to respect whether we are here, whether we are anywhere else. Let us always keep that in mind. Let us not only appreciate and work and completely be slaves to somebody else's rules and discipline. Let us also be proud of our rules, our culture and our discipline over here. Exactly. There's one point I'd like to add here. Now, as you said, some of us may for some reason go to another country, foreign country, and over there we will have to respect the culture and the guidelines set by that society, which is not wrong, because if someone comes to India, they will also respect our culture. Exactly. But what I feel is that it is good for you to respect other people's culture, but it is even better for you to stick to your culture and show your culture wherever you go. True. So like if you are, suppose some of us go to America. Over there they have their own culture, their own lifestyle, their own traditions. Completely westernized. It's very different, westernized, it's different traditions also. And we must never insult those traditions or culture. We must respect them. But at the same time, we should still be as proud to be Indian as we are when we are in India. Exactly. That we are should never taking a change. little India within us wherever we are going. Exactly. So let us keep that within us safe, proud, and let us also make others also feel proud of our culture, of ourselves. Very true. And I am sure this was an excellent anecdote. It was a short one with a message that caused a great impact to all of us. Yeah, so let's all continue that sense of patriotism and keep that bit of Mother India in us wherever we go. Thank you so much for joining us. Thank you.